Bonjour, Marie et ses amis poètes vous proposent aujourd'hui Victor Hugo. Est né le 26 février 1802 à Besançon et mort le 22 mai 1885 à Paris. Il est considéré comme l'un des plus importants écrivains de langue française. Est un esprit puissant, d'une grandeur épique. Défenseur des opprimés et initiateur d'idées libérales, ses poèmes chantent la bonté et l'humanité, mais aussi la responsabilité individuelle. Hugo devient le porte-parole des romantiques, véritable chef d'orchestre d'idées et de métaphores, doté d'une imagination prolifique et de puissantes images descriptives. Il reflète les temps et lie le poète à un prophète des masses. Membre de l'Académie, exilé par l'empereur, il retourne en France et est élu à l'Assemblée nationale. Il est enterré au Panthéon et laisse tout le pays dans le deuil. Et voici maintenant, lorsque l'enfant paraît. Lorsque l'enfant paraît, le cercle de famille applaudit à grands cris. Son doux regard qui brille fait briller tous les yeux. Et les plus tristes fronts, les plus souillés peut-être, se dérident soudain à voir l'enfant paraître, innocent et joyeux. Soit que juin ait verdi mon seuil, ou que novembre fasse autour du grand feu, vacillant dans la chambre les chaises se toucher. Quand l'enfant vient, la joie arrive et nous éclaire. On rit, on se récrie, on l'appelle, et sa mère tremble à le voir marcher. Quelquefois nous parlons, en remuant la flamme de patrie et de Dieu, des poètes de l'âme qui s'élèvent en priant. L'enfant paraît, adieu le ciel et la patrie, et les poètes saints. La grave causerie s'arrête en souriant. La nuit, quand l'homme dort, quand l'esprit rêve à l'heure, où l'on entend gémir comme une voix qui pleure, si l'aube tout à coup là-bas luit comme un phare, sa clarté dans les champs éveille une fanfare de cloches et d'oiseaux. Enfant, vous êtes l'aube et mon âme est la plaine, qui des plus douces fleurs embaume son haleine quand vous la respirez. Mon âme est la forêt dont les sombres ramures s'emplissent pour vous seul de suaves murmures et de rayons dorés. Car vos beaux yeux sont pleins de douceur infinie, car vos petites mains joyeuses et bénies n'ont point fait mal encore. Jamais vos jeunes pas n'ont touché notre fange. Tête sacrée, enfant aux cheveux blonds, bel ange à l'auréole d'or. Vous êtes parmi nous la colombe de l'arche. Vos pieds, tendres et purs, n'ont point d'âge où l'on marche. Vos ailes sont d'azur. Sans le comprendre encore, vous regardez le monde, double virginité, corps où rien n'est immonde, âme où rien n'est impur. Il est si beau l'enfant, avec son doux sourire, sa douce bonne foi, sa voix qui veut tout dire, ses pleurs vite apaisés, les sens errés, sa vue étonnée et ravie, offrant de toutes parts sa jeune âme à la vie, et sa bouche au baiser. Seigneur, préservez-moi, préservez ceux que j'aime, frères, parents, amis, et mes ennemis même, dans le mal triomphant. De jamais voir, Seigneur, l'été sans fleurs vermeilles, la cage sans oiseaux, la ruche sans abeilles, la maison sans enfants. Mon coup de cœur aujourd'hui est Claude Brodin. Né le 10 janvier 1946, a fait des études universitaires, licence en droit à Lyon, puis
juriste et conseil en droit social jusqu'à sa retraite. Il réside à Nantes. Il écrit depuis 2010, mais c'est au service militaire qu'il a découvert le mouvement littérature et artistique dans les années 50. Et voici maintenant à la poésie, mélangeant l'éternel refrain, tu m'aimes, un soupir, mielleux aux lèvres, étonnement, passager dans un jour, ouvert sans fin, émerveillement tendre, irradiant mes querelles non apaisées. Un poète qui pleure et sentant ce final, sa joie aussi. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.